Nyob zoo nawb cov kwv tij phooj ywg neej tsaa txhua leej txhua tus, viv ncaus txiv laug txiv hluas tag nrho na. Hnub no coj hab cov mej txhua leej txhua tus lug caum peb ua ib lub party rau ib tug nkauj nyaab tshab tuaj tim Nplog teb tuaj na. Peb tug tub kuj tog tau ib tug ntxhais tuaj tim Nplog tuaj lawm, peb yuav ua ib lub party rau nws. Ces cov mej txhua leej txhua tus caum peb yuav dlha dlej dlha num hab yuav muaj ob tug sib txis ua txwj ua nkawm rau hnub no na. Hnub no yog lub 9 hli ntuj vas thib 5. Wow, hnub no yog kuv lub hnub yug hab os puab. Hnub no yog kuv lub birthday na, has rau mej paub na. Muaj ib tug hu nkauj. Kuv tus txiv tsev hu zaj nkauj rau kuv ntuj. Ntshe yuav tsam ntuj heev hnub no. Thank you. Ces no yog kuv lub hnub yug hab os. Lub 10 hli ntuj vas thib 5 na, peb yuav ua ib lub kev zoo sab rau tug nyaab, puab luag txawj tooj ob tug tug nyaab hlub tog tau tim Nplog teb tuaj txug lawm na. Tais hlua lig tuaj txug lawm, peb yuav ua ib lub party rau nws. Coj mej caum peb thaum pib mus rau thaum xaus. Lub sij hawm no ces peb tab tom tsav tsheb pais rau tom church na. Mus rau tom church ces peb yuav moog ua zaub ua mov, ces mam npaaj lub party rau tug nyaab os. Yog kuv tug nyaab os yom, yog puab luag txawj tooj ob tug tug nyaab. Nyaab Chiv Keeb na yom, nyaab Chiv Keeb. Tog tau nws tus quas puj tim Nplog teb tuaj lawm, yuav npaaj ib lub party rau nws na. Saib seb ib plag mej yuav pum seb nkauj nyaab nraug vauv zoo le caag na. Caum peb moog, maj mam caum maj mam saib peb moog thaum pib rau thaum xaus, saib peb tug me nkauj nyaab tshab hab tug me nraug vauv zoo le caag na. Lub sij hawm no ces peb tuaj txug tom church, tab tom txhoov nqaj. Tab tom txhoov nqaj, puab yuav lug ho, puab yuav lug saib nyaab tshab ho. Puab hu xwb. Tus koj tsis ua pov, cov rog pov ntsag. Ib plag wb yuav nyag ib thooj muag hab. Txhoov kib zaub paaj noj. Tus npua no tso los tus npua. Tus koj pov ntsag yog txhoov kag tus koj, txhoov kag cov koj muab cov nqaj hau pov tod. Yog tag tag no lawm xwb ces txhoov kuv tag li mas. Los los tej koj pov rau nqaj hau. Cov laj tsawg zog. She eats my garlic. I'm like, dude, what the hell wrong with you, my wife? You just like my mom. Tua tug npua lug ces yuav muab ua laj hab hau na. Lub hauv zoo nkaus ua kas fes. No, tas tsib xav phaj laib ces peb mus ces nws yuav pib nrog peb tuaj no. Yog tsis laib xwb, yog laib no ces. Es twb tsis has dlaag tseeb xwb. Koj tas tais tswb yuav tuaj ntawm no, tuaj qhov twg? Tab tom yuav muab npo. Nws tuaj nyob qhov twg? Tuaj ntawm mej os. Ces tseem yuav mus xam phaj seb puas laib yom? Ho yog es nws tuaj nyob los? Tab sis koj tog tuaj saib xwb los? Tseem yuav xam phaj. Koj tus yawm nyob tim no thiab los? Los thiab tab sis nws twb xiam xyoo 2020. Niam mas peb mam muaj niam yau siab zoo no. Muaj tej tug niam yau siab zoo, tab sis qhov niag txiv tuag los yog ob niag poj niam nyob yus sib hlub ces zoo na. Txiv tsis peb nyob txiv los peb yeej sib hlub, kuv yeej nyob li viv ncaus. Ua li ko ces khua koj tom lawm. Laij lub yog. Tam no yom. Yog muab cov no thib na, thib ua ntej. Tsis tau sav. No, muab tsuag tsuag. Aib poob no. Xam phaj hnub ib nag hmo, rab ntxaug nyuam qhuav hu tuaj qha kuv tas nws poob. Suav rab xev yuav xav. Tab xav zoo quas puj kws. Es nws tsis qha, nws tsis qha, nws tsis qha, nws tsis qha laug tooj os. Ua lawv lawv kuv pab tau kuv, lawv muab kuv tus thaub ntes no. Es kuv thaub, lawv muab kuv niam ntaus na ces kuv niam, kuv thaub ntaus lawv los ua cas ces lawv muab kuv thaub ntes no. Niam, neb nyob peb qhov chaw ntes ntawd los? Ua cas los ntaus los? Cov neeg phem los? Nqa qho pem no. Cov kab yaub thib laib zoo nkauj kawg na. Hnub no kuv yog nim no dlaab txhaj nkauj Hab ntawm dlaab txhaj nkauj ob tug ua kev zoo sab ob tug tau nyab, es ob tug txhaj caw peb sawv daws tuaj ntawm no tuaj ntsuas ob tug zoo sab rau kws ob tug tau nyab tshaj. Es nim no ua peb yuav pib mus cas kuv pray ob peb lus peb mam pib. Vaajtswv, peb li nyob xub lub cev tshee, peb sawv daws thov txog nws cuag koj Vaajtswv, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub koj pub rau peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo mus sam mus zus. Tshwj xeeb koj txoj kev hlub koj pub rau nam dlaab txhaj tau hab txiv dlaab tug muaj tub muaj ki, hnub no ob tug caw peb sawv daws tuaj ntawm no tuaj qha koj txoj kev hlub rau peb sawv daws, hab ua koj tsaug txhua tej tub ki koj pub rau ob tug tej koob hmoov yog hlub yog ki koj pub rau ob tug, ob tug tau nyab tshaj Vaajtswv. Lub sij hawm no peb txav ntuj ke no peb yuav pib tej nplej tej no tej Thov peb sawv daws hab tej kev mus rau koj xwb no, thov koj tswj tau kom mus raws li koj tej thaj kuv zoo hab kom koj ua lub npe xwb Vaajtswv. Peb sawv daws txav ntuj ke no thov koj tsaug hab tej koob hmoov ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Ces txuas ntxiv no mus tod yog li no, yuav muab lub sij hawm no tso rua lam dlaab hab txiv dlaab Txawj Tooj lug has ob peb lus rau cov neeg. Nyob zoo, nyob zoo peb cov ntseeg txhua leej txhua tus, nyob zoo rau peb cov kwv tij neej tsa txhua tus, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob zoo rau tej tub tej ntxhais tej xav tej vauv, rau tag nrho rau kuv cov phooj ywg, cov neej cov tsav, cov kwv cov tij, rau kuv pawg ntseeg. Ua Vaajtswv tsaug kws hnub no Vaajtswv kuj pub muaj ib lub sij hawm rau wb tau lug moog muaj kev zoo sab hab qha rau peb has tas yog dlaab tsi. Ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub wb muaj tub muaj ki. Hnub no ib tug tub kuj muaj nyab lawm tas, wb kuj muaj ib tug nyab los yog ib tug ntxhais lug rua ntawm wb, tsev tuab neeg lug rua ntawm wb. Ua Vaajtswv tsaug, qhov no yog Vaajtswv pub wb txhaj tau txais txuj koob hmoov no. Wb txhaj le muaj nub nua, txhaj le caw tag nrho peb suav dlawg tuaj koom nub nua. Muaj ntau zag hab muaj kev kws dlej num ntau, muaj ib txha tuaj tsis tau los tsis ua caag, wb tsis tu sab rau qhov yog dlej yog num lawm tag. Zoo sab kws Vaajtswv pub peb tuaj le caag los zoo sab Vaajtswv tsaug kws peb tseem sib koom tes sib paab sib txhawb no, thov Vaajtswv foom koob hmoov rau mej txhua leej txhua tus. Es nub nua wb txhaj le npaj muaj ib qhov nyuag kev zoo sab nub nua rau ib tug tub tug nyab rau wb tsev tuab neeg tas tau txais txuj koob hmoov kws tau ib tug nyab los ib tug ntxhais lug ntxiv wb lawm, ua Vaajtswv tsaug. Nub nua wb txhaj le muaj pluag zaub pluag mov los yog kev zoo sab nub nua, txhaj le caw peb txhua leej txhua tus lug nrug wb koom hab nrug wb zoo sab. Kuv rau muaj peb tug qha li nuav xwb. Nub nua yog qhov kws wb muaj nub nua tes yog wb tau tus nyab, wb tus nyab tes yeej yog tuaj sab Nplog teb tuaj. Yeej ntev quas loo yeej tsis ntev hab tau le kws ib nyuag xyoo no tes kuv tuaj txug lawm tas. Qhov nuav yog Vaajtswv lub hom phaj, Vaajtswv txuj koob txuj moov, Vaajtswv txuj hau kev. Wb yeej rau sab quas ntsis thov Vaajtswv, yog Vaajtswv pum zoo has tas tus nyab nuav yeej yuav yog ib tug ntxhais hab yuav yog ib tug tub tug taav tas tas. Thov Vaajtswv coj nws txoj kev hab txhua yaam kws nws ua nyob rau lub teb chaws twg, kuas mus hum Vaajtswv tes dlej sab hab kuas paub yog ua raws le kws Vaajtswv tes dlej sab pub ob tug sib hlub sib sau ua neej. Es nub nua kuj tshwm sim lawm tas, ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv txuj kev hlub, Vaajtswv lub hwj chim tuav tsam wb tsev tuab neeg wb txhaj le muaj nub nua. Es thov qhuas hab ua Vaajtswv tsaug hab ua mej suav dlawg tsaug kws mej kuj siv lub sij hawm tuaj paab wb hab koom wb nub nua. Es thov Vaajtswv nrug nraim mej hab foom koob hmoov rau mej. Tsis tas li ntawd ua Vaajtswv tsaug rau cov kws tuaj paab wb ua zaub ua mov noj, tsis has cov tub cov ntxhais cov nyab cov vauv lug rau tej phooj tej ywg tag nrho rau tej neej tej tsav kws mej koom tes hab siv zug zog ua tuaj paab wb ua tej zaub tej mov los nub nua peb txhaj tau txais tej khoom noj khoom haus rau nub nua. Tsis has tej dessert tej khoom qaab zib los ua le nuav cov kws npaj tuaj rau wb nub nua, thov Vaajtswv foom koob hmoov rau mej txhua leej txhua tug kom tau raws Vaajtswv txuj koob hmoov. Yuav tsis tuav has tas ib leeg tug tug npe tas koj yog tus ua yaam nuav, tus tod yog tus ua yaam nuav, tus nuav yog tus ua yaam nuav, yuav tsis has, tab sis mas has tas suab suab has tas ua suav dlawg tsaug rau qhov kws mej nqes tes hab muab mej lub tswv yim hab mej tus peev xwm hab mej lub raag lub zug hab mej txuj kev hlub lug paab wb nub nua. Es thov Vaajtswv foom koob hmoov rau mej kom muaj kev kaaj sab kom lug ntxiv tom ntej. Yog nub qab nrag lub ntsis yog tsis muaj dlaab tsi, yog mej muaj dlaab tsi los yog mej has tsis txug wb xwb, mej has txug wb yuav nqes tes hab siv zug paab mej ib yaam nkaus li hab. Es thov Vaajtswv foom koob hmoov rau mej txhua tug. Cov kws tuaj koom nub nua los thov kom tau txais txuj koob hmoov zoo. Wb yeej ncu nrog mej tej txaj ntsig kws mej tuaj txhawb wb nub nua hab koom wb nub nua, txawm mej tuaj paab tsis tau wb ua yaam dlaab tsi, muab tsis tau yaam dlaab tsi los mej tuaj txhawb wb li no ces yeej yog ib qhov kws siv zug quas zog li lawm, zoo sab kawg nkaus li hab. Qhov no yog qhov pab tau wb kawg li, thov Vajtswv nrug nraim mej hab foom koob hmoov rau mej txhua tus. Hab ua xib fwb tsaug kws wb kuj thov xib fwb lug moog paab qhov dlej qhov nyuam no rua tus tub tus nyab hab paab wb rua hnub no. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rua xib fwb hab nam xib hwb ob tug kuas muaj kev kaaj sab kuas noj qab nyob zoo mus ntxiv yav tom ntej, kuas muaj dlaab muaj zug lawm hab. Muaj dlaab tsi ntshe wb paab tsi tau mej xwb, yog paab tau, wb yuav nrug rua mej peb txaj ntsig, yog paab mej mus ntxiv yav tom ntej. Tsis tas li ntawd ua Vauv Txawj Cug tsaug kws lawv hais, kuv tau thov Vauv Txawj lug moog paab kuv hnub no kws sawv tim no yog tug kws kho xub los yog tug kws has lug hab tug kws caw peb txhua leej txhua tus, tug tau txais peb txhua tus rau koj, kom koj yog ib tug kws txawj ua tes dlej tes num rua Vaajtswv hab rua peb cov ntseeg rua txhua leej txhua tus mus ntxiv yav tom ntej kom koj sab lug tau txais Vaajtswv txoj koob hmoov nplua mas mus ntxiv yav tom ntej. Kuv tsuas has peb lub lug no xwb, thov ua mej sawv daws tsaug, thov Vaajtswv foom koob hmoov rau mej sawv daws tsaug na. Kuv los has lawm no ces kuv yuav has tias zoo yom, tab sis me zam txim na. Qhov ib no ces kuv zoo sab mej sawv daws tsaug yom, rau peb pawg ntseeg tsis has cov neej cov tsav, cov viv cov ncaus, cov kwv cov tij, mus rau cov phooj cov ywg, mus rau Keeb cov phooj cov ywg, mus rau cov txheeb cov ze yom, txhua txhua tus hnub no mej kuj siv sij hawm tuaj nrug wb koom wb rooj mov no. Rooj mov no yog ib rooj mov kws wb zoo sab tshaj plaws kws Vaajtswv tau teb tej lus hab Vaajtswv kuj tau pub wb tus tub muaj cuab muaj yig es wb zoo sab Vaajtswv tsaug tshaj plaws, tsis muaj yam dab tsi yuav pauv tau. Es no tsis tas li ntawd, txhua tus twb has tas txhua yam txhua tsav ces kuv ua mej cov kws ua zaub mov hab tau pab txhawb wb hnub no tsaug xwb na. Es kuv vam hab cia sab has tas mej yuav tsis nov qab nyob nram txiv hab mej muaj dab tsi los mej yuav hu txuas wb. Txawm wb ua tsis tau los wb cov tub cov nyab ntxhais vauv tseem nyob rau ntawm no, es vam tas muaj ib hnub twg mej muaj ces mej yuav hu txuas wb, es wb yuav tuaj pab mej hab. Es wb zoo sab hab tias ua mej txhua leej txhua tus tsaug kws mej kuj yog cov kws sawv ntxuv kawg nkaus lug pab wb na. Es kuv ua tag nrho rau cov kws tag kis no mej suav dlawg lug tuaj tsis ntsej tsis muag pab wb siv lug los, no wb tsis tau khwv pes tsawg, khwv los yeej khwv tau sib, es ua mej suav dlawg tsaug na. Es tsis tas li ntawd xwb ces kuv ua tsaug rau no kuv tus nyab hab nyab ni ob tug qhov kws ob tug ua cov ntiv txawj rau peb tau noj los na. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej na, es mej yog ob tug kws khwv kawg li los thov Vajtswv pab rau mej kom mej noj qab nyob zoo muaj tswv khwv ntxiv. Es no tsis tas li ntawd xwb ces ua xib hwb nam xib hwb tug tsaug na, qhov no yog qhov kws wb nij meb es txawm yog rau hnub no ntuj los wb yeej nij meb es ua Vajtswv tsaug tas meb ua nam ua txiv rau peb txhua txhua tus ua rau wb hab es ua Vajtswv tsaug hab Vajtswv foom koob hmoov rau mej kom mej muaj dlaab muaj zug. Tsis tas li ntawd xwb kuv yuav los has ib qho kev zoo zoo sab tas wb tug tub kuj tau ntau lub xyoo kws nws kuj nyob tau ntev los tsis tau, nws kuj yog wb tug tub kws noog lus hab ib tug tub kws nws kuj nyob tau ntau lub xyoo los nws tsis muaj tus txij tus nkawm. Ces wb kuj thov Vajtswv pab hab es hnub no ces nws tus txij tus nkawm tuaj txug lawm es wb zoo sab Vajtswv tsaug. Es tus txij tus nkawm ntawm no ces qha rau mej has tas no yog Ntxawm Nchaiv Rau na yom, es Ntxawm Rau tus nam hluas no na yom. Es yog peb cov txheeb cov ze hab xwb, nws kuj tsis yog tas yog cov sab nraud no na yom. Nws kuj yog no Ntxawm Nchaiv Rau hab Txiv Nchaiv Rau ob tug tus nam hluas xwb es ua li has peb yeej yog ib tsev neeg tab sis mas peb tseem haj yam ze lawm hab. Ces ua tsaug rau nws hab es tsis tas li ntawd los txawm tsuas teem ob tug tsis nyob rau ntawm no, ob tug ib plaj twb zov ob tug no li tuaj txug tab sis kuv yuav has ua ntej kuv yuav has tas zoo sab ob tug tsaug kws xyoo 2023 ces peb Ntxawm Teem hab Txiv Teem peb sawv daws kuj tau mus rau tim ub es mus hais wb tus nyab ntag es no mus ces no wb ho mus rau tim sab ntuj tim ub Xu Vaj teb os. Ces wb mus txug tid ces qhov no ces kuv zoo sab Vajtswv tsaug tas yog wb xwb ces wb yog has tsis tau tiam sis yog muaj peb ib tug kwv tij kws yog txiv Vam Tswb Koos no yog nyob rau tim Vaj teb tus no ces peb cov nyob hauv no txhua txhua tus yeej mus vam khom nws ntau dlua yom. Es thaum kuv has li no los kuv yuav has no kom txiv Vam Tswb ob tug hnov hab vim rau qhov Wb ua lub party no mas wb yeej xav kom ob tug tuaj koom tau wb, tiam sis mas ob tug nyob sab ntuj ces tuaj koom tsis tau wb, ces hnub no wb txhaj li hais li no es kom ob tug koom has tas wb yeej ua lub party no. Yog ob tug nyob ze ces wb yeej yuav kom ob tug tuaj nrog wb koom tau li xwb, tab sis nyob deb ces tsuas has saum rab saum cua lossis pum daim saum YouTube xwb na yom. Ces kuv ua tsaug rau txiv Vam Tswb hab Ntxoov Vam Tswb na, lub sij hawm ntawd ces wb mus txog tim kev yeej tsis muaj leej twg li, ces yog ob tug yog ua nam ua txiv rau wb xwb ces wb yeej mus vam khom ob tug, ces ob tug yog tus kws thauj wb, peb txhaj li mus has tau wb tus nyab no hab peb plaub leeg, peb plaub leeg mog rau tus tub hab peb txhaj li mus has tau tus nyab no. Ces ib qho ces kuv ua tsaug has tas tus phooj ywg hab yawm cua ob tug nyob rau sab tim ub los mus rau plab Tshoob Ntxawg mus rau plab Zeb puas yog, peb yog ib tsev neeg xwb ces mus has ces yeej tsis nyuaj li na yom. Ces muab has li ces zoo nkaus cia li has ces has li kws yus tham phim xwb ces cia li nws tag nws xwb. Ib qho rau zoo nkaus li yus yeej tsis zoo sab li hab, yus ua ib tug ntxhais yus yeej xav kom es yus sawv daws tau noj tau haus yom, tab sis mas tsis tau ces peb nyob peb sab ntuj ces mus tim cia has li no xwb los zoo sab hais cov neej tsa tim ub kuj ua yooj yim rau wb hab, ces kuj tsis muaj teeb meem dab tsi ces wb zoo sab ua, ua tsaug hab zoo sab ua kuj cuag ob tug tsoom ob tug kuj no ua sai sai rau wb hab xwb es wb ua ob tug tsaug hab ua Vajtswv tsaug hab. Es tsis tas li ntawd los peb kuj mus tau muaj ib lub xyoos no los Vajtswv kuj qhib txoj hau kev, wb xav tas tsam plag yuav hnyav yuav ntev heev na yom, yuav ntev heev ces mam tau tuaj no tab sis cia li tawm npe sai sai wb tau ib xyoos kawg no xwb ces twb tuaj txog wb zoo sab ua tsaug hab. Wb zoo sab ib qho tas thaum lub sij hawm kws nyab mus xom phaj ces peb mas yeej ntshai heev na yom, ces peb kuj tseem mus pw pem hav zoov camping no yom, ces hnov tas nyab yuav mus mas peb mas tos raws lub sij hawm ntawd peb suav dlawg kuj txhaj txhaj li tab sis mas zoo sab tas lub sij hawm ntawd Ntxawm Rau hab Txiv Rau ob tug tuaj hab ces peb kuj suav dlawg mus rau kuv cov ntxhais cov vauv peb suav dlawg kuj koom sab thov Vajtswv rau lub sij hawm ntawd ces kuj hnov txoj moo zoo tas nws xom phaj tau ces peb zoo sab heev na yom. Ces ua Vajtswv tsaug tsis muaj ib yam dab tsi yuav piav tau. Yus nyob yus ib sab ntuj li, yus mus tos ib tug tub neeg no yus yeej txhawj heev tas tsam ib pliag yuav tuaj tsis tau li yom. Kuv mas kuv tsis muaj tuab neeg nyob tim ub os tab sis thaum mus has tau kuv tus nyab ces kuv yeej nyuaj sab tas nws yog nws ib tug ntxhais los yog ib tug tuab neeg los yeej tsis ua li, xyov yuav tos tau los tsis tau yom. Ces tsam pliag yog ob peb xyoo mam tuaj tau na ces kuv kuj txhawj kawg tab sis mas kuv zoo sab ua Vajtswv tsaug tas Vajtswv kuj teb tej lus thov es nws kuj tuaj txog lawm tag hnub no es ua Vajtswv tsaug tshaj plaws li. Nws tuaj txog ces qhov kws nyab kuv hais rau koj tas koj tuaj txog koj txoj kev hauv Suav, tuaj txog lub teb chaws no koj xav kom zoo tshaj qhov koj xav yom, tab sis wb nam ua txiv ces hnub no ua li has wb yuav tau li nuav rau neb, kws yog wb tug tub tug nyab xwb es neb zam lub txim rau wb. Yog qhov zoo los neb kho, qhov tsis zoo los thov neb zam lub txim rau wb na es wb yuav npaj kom zoo tshaj nuav rau neb los zoo li kom li kws wb tsuas npaj tau no xwb, thov neb zam lub txim rau wb hab. No kuv zoo sab kws koj tau ua kuv tub nyab es koj yog tus nyab kuv los ntawm kuv tsev cov neeg wb muab rau tus tub ces kuv kuj yuav qhov puj yuav luag tag, tam sim no wb tshuav ib tug tub ntxawg lawm xwb. Neb yog tus thib tsib na yom, cov plaub tug ces wb twb muab twb muaj poj neeg tag lawm tab sis neb yog tus thib tsib yuav, tab sis Tim Keeb yog tus xub xub ces nws tsis tau yuav ces tam sim no yuav tau koj es koj los kuv tus nyab tab sis koj kuv tus nyab hlub los lawv tsev neeg es koj los ua ib leej nam leej txiv rau wb lawm xwb. Nag hnub no ces koj txiv ces wb twb yuav txhij caij lug su li nthaim lawm xwb es wb vam haj cav sab tas neb yog ob tug kws yuav sawv los ua wb nam wb txiv es muaj noj muaj haus, muaj nim no kwv tij neej tsa yuav noj yuav haus ces mej cov nim no nam txiv muaj no mej yuav tau mus sib pab ua lawm es koj txiv wb ces wb yuav kom plig zuj zus lawm wb yuav nyob lawm xwb es vam rau neb tas koj yog ib leej nam hab leej txiv, neb ob leeg nam leej txiv rau ntawm wb, neb yuav sawv los ua nim no pab kwv pab tij lawm. Ces hais li no rau neb, Kuv zoo sab tus nyab hab tus nyab, wb tus nyab ces txawm wb tej zaum wb ua tau tej yam tseem coj los koj zaum wb txiv hab, ces koj yuav los qhuab ntuas wb hab tej lub sij hawm no yom, hnub no peb yuav rov qab mus ua me nyuam lawm. Ces kuv zoo sab tias hnub no kuv cov me nyuam, cov tub paub, cov tub cov nyab paub tuaj tsis tas vim rau qhov puab muaj hauj lwm puab hmoov lawm hab es txawm yog tas wb ua tau li nuav es cov yav tag lug es wb ua tsis tau ua rau tom tshwj nuav los mej cov yau mej zaum wb txiv na, qhov no kuv has rua mej kom mej txhob tub sab hab, vim rau qhov tus nyab no nws tuaj kuj tim kuj tuaj ces thaum cov peb has ces yeej tsis muaj dab tsi li, ces lawv tuaj xwb ces tuaj txog ces wb txhaj tas ua ib pluag li nuav es kom tau ib pluag kws tas tau noj tau haus ntawm tas li no yom, ob tug lub neej no na ces thov mej cov yau los mej zaum wb txiv hab mej ces mej muaj nam muaj txiv nyob rau teb chaws no ces puab kuj ua mej cov tshoob zoo rau mej lawm es ob tug no ces nam tas txiv nyob teb teb na, thov mej zaum wb txiv rau ob tug hab. Li ntawd es kuv zoo sab rau peb txhua txhua tus no muab lug has li nuav xwb es txawm yog has tsis txawv rau qhov twg los thov mej zaum wb txiv hab. Zoo sab tas hnub no mej suav dlawg tuaj nrug wb ua ke zoo sab, tuaj txais wb tus nyab lug nrug wb nyob hab tuaj txais rua peb pawg ntseeg na yom, es tom tej no thov Vajtswv pab kom ob tug yuav lug tuaj pe hawm Vajtswv rau lub tuam tsev no nrug peb pawg ntseeg hab. Es zoo sab tshaj plaws li, tsis muaj dab tsi qhov tau ces yam ua Vajtswv tsaug tshaj plaws li lawm xwb, tsis muaj dab tsi qhov tau li lawm es zoo sab tshaj plaws li. Es has li no xwb es seb muaj dab tsi mam rov qab has. tsis keeb na, mas meb lug kiag no. Yog muab has lug no ces meb tuaj mus has li npaum me txuas li. Ces qhov no ces lug mus xaus meb lub rooj tshoob na. Ok, ces ua ntej kws kuv nyem Vaajtswv txuj lug hab muab meb, yog muab has no ces muab txiv ua txij ua nram tim ntsej tim ub ntawm peb txhua leej txhua tug hab ntawm Vaajtswv no ces tsis keeb koj puas muaj ib yaam dlaab tsi kws koj ua lub cim qha rau Mas Lis los koj hlub? Do we have the rings? Seb os, tus twg yuav muab. Koj muab lub hlab. Muab lub hlab chob rau Chief Keeb. Ntawm no ces has li no rau peb txhua leej txhua tus mus paub tas lub hlab kws ob tug ib leeg muab chob rau ib leeg txhais tes ces ua lub cim qha tas ob tug txuj kev hlub no yuav tsis muaj hnub kws xaus. Lub hlab yeej tsis muaj qhov kws pib, yeej tsis muaj qhov kws xaus, yog txhais tau tas meb txuj kev sib hlub kws meb ib leeg ntshaw tau ib leeg, txuj kev txij kev nkawm kws meb muaj no ces yuav tsis muaj qhov kws xaus. Qhov no yog qhov kws yog lub cim kws mus qha rau peb txhua leej txhua tus tim ntsej tim muag ntawm peb ntawm Vaajtswv has tas meb yuav sib hlub mus txug hnub kawg. Es kuv muab Vaajtswv txuj lug ntawm no nqa kws nyob rau 1 Kauleethaus lossis First Corinthians 13, verse 4 to 8. Ces kuv yuav nyem ua kiv tag kuv mam li nyem li Hmoob rau koj, ok? Nws has li no tas, love is patient and kind. Love does not envy or boast. It is not arrogant or rude. It does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrongdoing, but rejoices with the truth. No nias tas tus kws muaj kev hlub, nws ua tau sab ntev, nws muaj lub sab dlawb sab zoo, nws tsis khib, nws tsis khav theeb hab nws tsis muab hlub. Tus kws muaj kev hlub nws tsis ua nruj ua tsiv, tsis cuam khum, tsis chim sai, tsis chim ntsoov luam tej kev txhum rau nruab sab. Tus kws muaj kev hlub nws tsis nyam kev phem kev qas, tab sis nws nyam kev ncaj kev ncees. Tus kws muaj kev hlub nws tsis nyag, nws nyaj tau txhua tsav yam, muab sab tso ntseeg, ca sab hab ua sab ntev moog ne. Ces Vaajtswv txuj lug no qha rua meb kuv meb moog to taub le lub kws kuv tsi meb tham ntawd, meb txuj kev txij kev nkawm no nws tsis yog lug ntawm qhov kws meb xaav xwb, tsis yog lug ntawm qhov kws meb ib leeg nyam ib leeg xwb, tab sis nws lug ntawm ib tug cwj pwm kws meb ib muaj kws yog Tswv Yexus tus cwj pwm kws kev hlub. Ces cov lug kws Vaajtswv txuj lug ntuag meb no ces has tas kom meb yuav txawj, meb txuj kev txij kev nkawm yuav zoo, yuav tau paaj txi txiv, yuav tau txais koob hmoov no ces ua kuv has rua meb nub no, rau sab nrov ntseg Tswv Yexus. Ca Vaajtswv, ca Tswv Yexus ua meb tus neeg npawg ib nyob rua meb lub neej, coj meb txuj kev txij kev nkawm, meb txhaj le txawj sib hlub, txawj sib paab, txawj sib khu. Kev txij kev nkawm yeej yuav tsis muaj qhov sib khu li. Ib leeg yuav hlub ib leeg kawg lub sab lub ntsws, tsis txhob ca lwm leej lwm tug mus rhuav meb txuj kev txij kev nkawm no. Meb twb tog ntev qoo loo, ua tog ntev qoo loo ntawm lawv sib tau no ces thaum sib tau lawm no ces yuav tsum sib hlub tag tag. Kev sib hlub ces tsis yog tas hnub no kuv nyam koj, tus yig kuv tsis nyam koj ces yuav sib tso. Yeej yuav muaj hnub kws meb yuav tsis, ib leeg yuav saib tsis taus ib leeg, ib leeg yuav sev nthawv ib leeg, tab sis txawm yog li ntawd no los txuj kev sib hlub nws yeej yog ib yam kws yuav rov qab mus sib khu. Ces kom meb nco ntsoov li ntawd. Es kuv has rau meb, hnub kws meb tso Tswv Yexus tseg es meb los mus ntshav lwm yam, meb los mus hlub lwm yam tshaj ntawd ces hnub ntawd ces meb yuav tso meb txuj kev txij kev nkawm rua zuj zus. Thaum ntawd ces yooj yim rua lwm leej lwm tug los mus ntxag, los mus ua rua kom meb kev txij kev nkawm no pob puas tsav. qhov twg number ib nyob ntawm mej lub neej no ces cas Tswv Yexus mus ua tus tswj tus tav mej txuj kev txuj kev ntawd. Li ntawd dhau ntawd no ces mej txuj kev sib hlub no ces yeej yuav muaj, yeej tau faj txuj txiv, yeej tau txais koob hmoov. Qhov no yog qhov kws kev txwj kev nkawm ces yus yam kws mej muaj no ces qha tau rau tuab neeg paub tas nuav no yog Tswv Yexus. Peb suav dlawg, kom hnub nuav no ces mej yeej paub lawm tas nuav no ces yog chiv keeb na, chiv keeb ob tug. Es txawm yog peb tsis yog legally yog muab hais no ces nuav yog yeej ob tug lub tshoob lawm, ok. No ces hnub nuav ces peb yeej pum ob tug tshoob phab no ces txhais tau tas hnub nuav ces ob tug yeej yog Mr. Mrs. txhob chiv keeb tau lawm na, ok. Ces nuav ces mej tig nuav mus tod no ces tsis yog tas kuv yeej muab hais no ces lub state of Wisconsin yeej muab lub authority rau kuv los muab mej tshoob phab, hnub nuav ces muab mej tis ua Mr. Mrs. chiv keeb, ok. And so let us give them a round of applause and let us welcome Mr. and Mrs. Chiv Keeb, ok. Mej tig face to face ces kuv thov Vajtswv rau ob tug tag na, no ces kuv thov Vajtswv rau kuv mov xwb ces peb noj mov xwb, ok. So let's pray. Vajtswv, peb qhuas koj, koj yog peb leej txiv zoo kawg nkaus. Es thaum koj tsim nkauj, thaum koj tsim nroo, koj yeej, nws nyob nws ib leeg yeej tsis zoo, koj txawm tsim nkauj ab los mus nrug nraum mus nyob. Es hnub kws koj muab ob tug mus txis ua txwj nkawm, Vajtswv koj hais rau ob tug hab koj foom koob hmoov rau ob tug, kom ob tug muaj tub muaj ki puv npog lub nplaj teb no. Ces pub pab kuv Vajtswv txawm yog ntsib kev noj qab nyob zoo, ntsib kev txom nyem tau zoo los Vajtswv ob tug yuav quas ntsoov koj txaj ntsig hab yuav quas ntsoov tas Vajtswv koj yog tus kws nyob nruab nrab ntawm ob tug, es yuav tuav ob tug txhais tes coj ob tug txoj hau kev, kom Vajtswv txhua yam txhua tsav kws ob tug xav yuav xav tau nyob rau ob tug lub neej, Vajtswv lawv nraim lawv koj dlej sab, lawv nraim lawv Vajtswv koj txuj kev nplua nuj koj muab pub rau ob tug kom Vajtswv tau txais koob hmoov nplua mag rau ntawm koj. Es thov koj pub pab kom Vajtswv ob tug txuj kev txwj kev nkawm no los Vajtswv kom tsis txhob cais lwm leej lwm tus los ib yam dlaab tsi los mus rhuav, tab sis kom Vajtswv nyob nruab nrab ntawm peb txhua leej txhua tus hab tim ntsej tim muag ntawm koj, kom Vajtswv hnub no ob tug yeej cog lus lawm tas ob tug yuav sib hlub, es kom ob tug yuav sib hlub mus tag ib txhiab ib txhis mus txug hnub kws Vajtswv koj rov qab lug. Peb ua koj tsaug tsuas muaj tej yam, tej yam hnub no kws Vajtswv kev txwj kev nkawm koj yeej tsim muab pub rau peb noob neej, ua koj tsaug foom koob hmoov rau ob tug kom lub neej tau paaj txi txiv hab kom Vajtswv ua tau qauv zoo rau peb txhua leej txhua tus los mus pum hab paub tas Vajtswv ob tug muaj koj nyob nruab nrab ob tug txuj kev txwj kev nkawm. Dhau ntawd los Vajtswv tseem npaj tau tej zaub tej mov no tshuav ib pluag kws Vajtswv rau peb sawv dlawg tau noj ua ke, es koj foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus kws ho los mus npaj tej zaub tej mov no rau peb sawv dlawg tau noj, es kom Vajtswv peb noj muaj txuj kev sib hlub sib tso zoo, txuj kev kws Vajtswv ua koj tes dlej tes num dhau ntawd los Vajtswv kom ncu koj txaj ntsev. Peb thaum peb tau txais noj txog hauv no los Vajtswv peb muab Chiv Keeb hab Chiv Keeb tus Vajtswv lub neej txuj sa, tus txuj kev txwj kev nkawm hab tej zaub tej mov no fij rau koj lub npe Tswv Yexus lub npe. Amen. Congratulations. Ok, ua tsaug xib fwb. Tas li no lawm ces txij no mus peb kuj yuav tau txais tej cov neeg kev hau. Es no lawv li kws tau npaj tseg lawm no ces has tas peb mus pib tim no ua ntej no ces mus tim no mus. Noj kom rau rau plab, tsis muaj ib zag ntxiv lawm os. Tag li no lawm xwb ces txij no mus ces rau sab nraud yug me nyuam ces pib rog zuj zus xwb ces. Ib xyoo ib tug me nyuam na ces ob peb hnub ces me nyuam puab teb puab plaub li, tsheej ob tug ces ua tsis dab tsi. Tsaug zog lawm ne.